among amo na lay mong amo lay ha. Lay ayaw sa siya lay wa man siya sa lay. Lay. Wa man mi kabalo kung siya yang gihimo lay nga ni sunod sa diya lay ha. Butan man ka lay. Lulay, butan man ka ha. Butan man na among alay good oy, di man na mangunsa ko siya. Ayaw ni unsa siya lay ha. Lay buhi lang siya lay. Tawagon na mo to among amo na lay imong amo lay ha. Kao makalay, ayaw sa hilat kilay. Wa man mi kabantay mong sunod siya diya lay. Ay lang lihok lang ga, takoy mo siya kapulihok ko niya magkay baliktaron jud. Gilak na niya imong paagag. Agay, Ginoo ko lay. Maluoy ka lay. Lay! Lay, maluoy ka taon lay. Ayaw taon lay. Langgang ano ni sunod magkadya langga. Kabalo man jud kang abuayan jagan.